group kata lawm ai kanu kawa kanau sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja shana rai u ga, ngu na me shakram dat ai. Karai Kasang a mungga hta tinang a n-gup kaw na pru ai, tinang hkam la ai hte maren, bai hku na sha, anhte matut na bai hkam la na re, ngu tawn ai. Dai majaw gaw, yawng gaw ngwipyaw hkam kaja ai shana rai u ga, ngu na kahtap na bai shakram dat ai re. Masa hpe madat yu yang, anhte mungdan gaw grau grau na nga n pyaw mat wa, nga yak mat wa, hkawm sa yak asak hkrun lam, lu na, sha na, anhte lam magup manu mana yak mat wa sai. Rai timung, anhte Karai Kasang a kasha, ntsa de na Karai a kasha ni e gaw Karai Kasang shi tsun ai, nye kasha ni hpe ngai myi sha hte mada nga nngai, ngu tawn ai kata. Anhte kalang mi bai mungga ten kadun mi chyawm la rai na me e n-gun la sa wa ga, ngu na ga saw mayu ai. Anhte gaw mungkan hte kanawn ai, mungkan masha hte rau kayau ai. Anhte nga pra mung, n grin ai mungkan kaw rai taw nga ga ai. Anhte gaw grin ai ntsa de na sumsing nta hpe makam hte, Chyum mungga hta e, anhte Hebre laika daw ba 11 kaji 1 hta e makam hte anhte mada mu ai. Madu Yesu galaw ai dum nta hpe la let e, anhte kadai mung kadai nawku hpung kaw shang lawm ai, shaman chyeju hkaw hkang anhte hkam la tawn ai ni re. Dai majaw ya mu yang, loi hkring n mai mu mat wa, loi hkring mu tim, hpang shani hpe n mai mu mat wa, kadai mung hkam dahka n mai jaw ai aprat hta dana rau sha, anhte mungga hku na mung dai hku na, anhte hpe e sadi jaw tawn ai, hpe madi madun tawn ai. Dai majaw gaw mungga ga baw kaw mung, yawng mayawng kaman lila hkrai rai nga ai hpe dum ga, ngu tawn ai re. Rai gaw, yawng mayawng mahkra gaw kaman hkrai re, kaman lila hkrai re. Rai gaw, kanu kawa ni, ga ndai kadai shaga re ta, hpaji ningli sara wa ngu ai, anhte yawng chye ai, Karai Kasang a namman ja hkam nna, mungdan hpe 40 ning ja prat ngu hkra, grai pyaw hkra, up hkang lai wa ai, dai ni hpaji ninghkring kaba, machye machyang manu mana hkum ai, Solomon hkawhkam wa shaga ai ga re. Rai gaw, Solomon hkawhkam a na ga hta mahkawn shakawn ai hku na mung, dai ni shi nawku hpung kaw lawm ai, Madu Yesu hte hkungran poi shang nna, nawku hpung masha ni hpe num nan ngu nna shagrau tawn ai mung shi re. Rai yang e gaw, shi asak hkrun lam hpe anhte manu mana shi prat hta majan n nga, kawa Dawi a prat hta manu mana majan gasat ai. Dan e ten hta, moi kawa wa prat hta, shi rawng ai dum nta, shi nga ai shara, hkawhkam wang ni hpe yu la nna, "Oh, ngai pyi gaw ndaram pyaw ai, ndaram htuk ai gaw he, nga yang, rawng yang gaw, dai ni ngai e shaman taw nga, dai ni ngai naw a Karai Kasang e grai hkyit hkra re ngai kam nna, shi e nawku na nga, myit hta mung myit ai, gaja wa ma makun ai, rai na, nawku jawng, nawku htingnu gap na, dai ni anhte shang lawm ai gaw nawku jawng re, kamsham ai ni majaw ai shara, ya ndai kaw na gaw nawku htingnu Solomon wa, Dawi wa gap mayu ai gaw, ndai nawku htingnu hpa majaw, ga shaka dingsa ten hta gaw, Karai Kasang gaw nawku htingnu kaw shanu ai prat re, dai ni na ten hta gaw, Chyoi pra Wenyi na myit masin kata hta Yesu hte she asak hkrun lam hta tsap ai pra Wenyi na myit masin kaw shanu ai prat rai taw nga sai. Dai majaw gaw, dai ni dana kanu kawa ni, rai gaw, Dawi wa, grai nga na gap na hkyen ai, gap hkyen ai arung arai mahkra, kahkyin gut, kahkyin tawn, mahkawng tawn na gap sana nga hte rau, kawa Karai Kasang a prat. Dai ni gaw anhte Chyoi pra Wenyi Karai Kasang a achyen, Hkying gaw shi ladaw hte ladaw nga taw nga gaw, moi kawa Karai Kasang a prat, dai hpang Madu Yesu Hkristu anhte hpe hkye la ahkying aten ladaw prat, dai hpang dai ni gaw, nawku hpung de ya nna Chyoi pra Wenyi anhte hpe lam woi taw nga prat rai taw nga, rai gaw, dai kawa a prat ahkying aten ladaw hta, dai ni Karai Kasang hpe, dai ni Dawi wa gaw nawku htingnu kaba tsawm dik ai gap na nga jang, n mai gap ai, na lata kaw sai, grai gap ai nga, hpa majaw, shi prat hta majan grai gasat ai. Dan e ngang gaw, rai tim Karai Kasang gaw tsun ai, rai tim nang ngai rawng na, ngai shanu na hpe dai ram gap mayu yang, na na kasha ban prat hta ngai gap shangun na ngu na tsun ai kaja wa, dai ten hta Solomon ngu ai wa re n shangai ai, rai timung, hpang e Karai Kasang gaw shi ga sadi hte maren, Solomon wa shangai wa ahkying aten ladaw hta e, Karai Kasang e dai ni shanu na nawku htingnu kaba tsawm dik ai, kap ai, dai ten hta hpyen masa kaw na hkawt grai pyaw ai, dai majaw shi a ten hta aja prat ngu ai kabrim ai, grai manu dan ai aprat hku na me shi woi awn nga lai wa ai kaw e. Ya dai na, na mungga ga baw gaw mahkra rai yawng mayawng kaman lila wa hte re hkra nga na, hpa majaw Solomon wa shaga a ta? Dai ni shi hku na me mu mada mungkan kaw manu mana hpyen dap kaw na hkawt pyaw ai bawk ngu na mung, amyu myu dinghku hte seng ai kaw na hkawt ni shi manu mana, shi a prat hta shi hku na me n galaw yu ai, n chyam yu ai, ngu na hpa pyi n nga daram rai mat wa. Dan e ten hta shi, gara ma shi hta e manu ai lam n nga, dan e ngang gaw ndai hpaji ningli laika hpe e, dai ni ramma ni hpe sadi jaw let, dai na nang hpe ngai hpe mung, dai Solomon hkawhkam wa gaw asak hkrun lam hta e matut nna gara hku hkrung ga nga hpe sharin shaga ai gaw, shi hkam la ai gaw, mahkra gaw kaman wa re hka, mahkra gaw kaman wa re hka, mat wa baw, hkoi wa baw wa re hka, dai majaw tsun ai, jan na npu kaw nga ai gaw kaman lila wa re, dai majaw jan na ntsa kaw dai ni nga hpan Madu Karai Kasang e, Madu nang hte dai ni mahkra hpe tek jawm ai, Madu nang hte mahkra hpe yu ai Madu rai ndai nga nna, shi hku na ntsa na Karai Kasang hpe shi shakawn shagrau kungdawn let e, dai ni dai na anhte hpe mung matut na ramma ni kaw na hkawt kanu kawa kaji kaba, anhte kadai ma, dai ningkam langai hpang langai anhte kabye nang ra taw nga. Rai gaw, ya dai na mungga madat ai kanu kawa ni ngai kaw na hkawt, ya dai ni asak grai grai anhte kung mat wa, grai bai shabrang mayu ai, grai bai mahkawn mayu rai timung, anhte lui taw nga hka bai n mai shabai la hpa, anhte asak hkrun lam mung lani mi lai sai nga jang, anhte gaw lam mi hkung nga jang, Yesu a kasha rai jang gaw, nawku hpung hpe zing la na ahkying aten ladaw lani mi du grau na ni dik mat wa, lama wa kam mara rai na me asak hkrung ai lama rai jang, lani mi nga rai de lahkam sa wa na ni mi ni mat wa nga prat re ngu hpe mungga hku nna, anhte hpe sadi jaw tawn ai. Dai majaw gaw, dai ni hpaji ningli sara Solomon wa gaw, na brang ram prat, na asak prat kaba wa na re ai, dan e ten hta kaning re kumla nang mu na nta nga jang, lakyang pu ni pu na re, ngu mayu kara hpraw mat wa na. Rai na me, hpa baw shi matut manoi, matut manoi shi hpa baw tsun na ta nga jang, nta sin ai ni mung gari wa na re da, ngu mayu gaw, anhte masha langai mi gaw lagaw tu ai, lagaw hte she hkawm ai anhte. Rai gaw, lagaw hte hkawm ai, rai gaw, asak kaba wa sai nga jang e, anhte gaw aku aka, lagaw gaw gari rai wa na re, ngu hpe ma, dai gaw shi hku na me anhte hpe shadum ai. Rai na me, dai ni, hpa baw daw nga ta nga sa nga jang e, n-gun ja ai ni hkum htingkung na mara ai. Nang ngai mahkawn shabrang prat na zawn n re, gumgai dingla wa na, htingkung wa na re, ngu hpe, anhte hpe tsun taw nga, sadi jaw taw nga. Rai na, hpa baw nga ta nga yang, ma marin ai ni mung n law wa ma ai majaw, sim mat nna da. Rai gaw, ma marin ai ngu gaw, dai ni kanu kawa ni wa ngu, wa hpe tsun ai ga re. Anhte gaw ndai wa, mahkra Karai Kasang hpan da wa, asak aprat ram nga yang, asak kaba mat wa sai nga jang e gaw, dai ni wa ni run mat wa, wa ni yawm mat wa sai nga jang, mi na daram, dai ni anhte n mai kawa sha mat ai. Mi nan nga na ga shaga ai kaw na hkawt wa ni hka wa jang, ga shaga n pra mai mat wa. Dai ni mahkra gaw, dai ni anhte mungkan kaw, anhte lai di ra lam, anhte nga pra taw nga hta e nang ngai, ndai hpe ngai n kam lai nngai, ngu na me e, anhte hku na gara hku na n dang n mai, hku hku kaw na da mada asi yu ai ni mung sin mat na mara ai nga, ndai gaw myi re. Grai grai ram ai, grai grai reng ai myi ni, na wa sai nga jang, myi mu wa, myi set gaw, myi set set ra wa, dan de kaw na hkawt, Karai Kasang a masha wa, dai ni Solomon wa, nang hpe ngai hpe dana kalang mi, nang hpe shadum taw nga, ngai hpe shalum taw nga. Dai majaw nang myi naw reng nga yang, dai ni Karai Kasang a mungga hti ga, myi naw reng nga yang, dai ni mungkan ndai gaw Karai Kasang a jaw da wenyi kumhpa hpe jai lang nna, anhte shaman chyeju naw la ga, ngu nna me ga saw mayu ai. Alam chyinghka ni la da nga nna da, dai hte maren anhte gaw wa n tu mat wa sai nga jang e gaw, nhta na laten, nten hte mu na nten, anhte gaw htep rai ma wa sai nga jang, chyinghka la hte bung taw nga, dai zawn e lam ni byin wa na re nga nga. Ma mari nen nsen mung yawm mat wa na nga, rai yang wa n hkum wa jang e gaw, anhte hpa baw mi sha sha, anhte hta e grai ngan yan na, ram nga ten na, ma sha ai, ma kawa ai, dai ni nsen ni hte n bung mat wa na, u ngoi ai nsen na jang rawt nna da, hpa baw re ta, hpa baw u ngoi ai, anhte sa kaba wa sai nga jang e jahpawt, grai ngan yan na, yup jau jau rawt mayu wa, u ni mung jau jau na, i 3 hkan e nga jang, 2, 4 hkan e gaw u goi taw nga, u goi nga sai nga jang e, anhte asak kaba ni gaw n mai yup ai. Dai zawn ni aten ni du wa na re da, rai nna me, mahkawn mangwi ai shi ma ni a nsen ni mung kaji wa na re nga, dai ni, anhte asu daw ni, grai grai pyaw ai asu daw, ala naw, anum law, anhte a wunpawng sha ni hta mung grai daw ai. Rai ngut, ndai ni mung dingrun rai nna, nsen grai ngan rai nna, majoi mi hkan nang mat wa, poi nang nan nga nna, magyep nga na me ai pyaw ai nsen ni, na asak kaba wa sai nga jang, dai ni ma mahkra n ru n ra nga wa na re da. Dai gaw na Solomon wa shi nan bu taw nga ai, shi nan hkrum taw nga ai, shi nan byin taw nga ai, ndai hpe shi hku na me sadi jaw ai gaw, dai na, nang hpe ngai hpe mung, ndai hku na kaji, sadi jaw taw nga re ai. Rai nna, hpa baw naw nga ta nga jang, sharung shayawt ai ni da, mare lam hkan e kahkrang hkawm na ma ai ngu gaw, dai ni masha ngu gaw, yubak a shabrai si ra. Dai yubak a shabrai si ai marang e, kade kun hku dum ta gaw mung, si hkrung si htan gaw kadai ma n mai. Anhte gaw masha langai ngai n nga mat wa ten hta, anhte magam gun ni, mungta madu ni, na pyaw hkra nga nna, ya gaw, hpungtau ni kaw na hkawt sara ni kyu hpyi ya kaning nga ta? Ya gaw na ndai nta gaw ndai zawn e yawn ai hkyen e n du nu ga law, bai nga hkra, hkra nga gaw Chyum laika hta anhte nan dai ni dan la taw nga, anhte nan dai hku dan la ra lam ni hpe mungga hku nna anhte hpe asan ya dai hku masum tawn ai. Dai majaw, gade a kun hku dum ta gaw mung n shaga ai, dai ni sharung shayawt ai ngu ai, dai ni na chye na hkra nga sai nga jang e, dai ni anhte hkum tsawp htaw ai mawdaw, dai ni rai nga nna anhte mawdaw ahka me nga baw le i, mang htaw ai mawdaw ni, na nta nye nta gaw n shaga timung, du wa na ahkying aten le daw rai na re, ngu nna me anhte hpe sadi jaw tawn ai lam nga re. Dai majaw, dai ni kanu kawa ni e, rai gaw, nang anhte lawu de kaji kru sanit hkan e matut na hti ai ten hkan, anhte hkam ja lam n nga, nang hkumhkrang kata le kata gaw, sade hkan da, asin hkan e da, dai ni hkam ja lam gawng kya mat wa, rai sai nga jang, shinggan pru mayu nga na sha naw myit dat yang, kalang na ta hka tat kau dat ai zawn re ni kaw na hkawt, grai nan na byin wa na re nga nga. Dai majaw, Solomon wa tsun ai, ndai zawn re kumla ni ngai hpang e mu sai nga jang, dai ni nang nga pra ai mungkan gaw kaman lila re, ndai kaw na me htawn mat wa ra re ngu hpe myit dum mu, ngu nna me sadi jaw ai zawn, dai na, nang hte ngai hte mahkra mung, dai ni anhte mu mada, gade hkyik ai dum nta rawng tim, gade ngan na rawng ya kaba mi lu tim, gade ngan de ja gumhpraw anhte htum tawn ai mi nga timung, anhte hkumhkrang gaw ya Solomon wa shi hkrum yu ai, shi nan sadi jaw ai hte maren, anhte asak hkrun lam wa baw kaw na le lagaw hkren, kadara mung n grin mat wa, ngai hpang ngai, anhte gawng kya mat, madi madun wa ai ahkying aten ladaw rai n du yang, dai ni Karai Kasang a hpan da ai lata magam amu hpe yu, Karai Kasang e anhte hpe hpa baw masing, anhte hpe shi hpa baw yaw nna asak hkrun lam hta tsap shangun ai. Moi hpan e kaw na nan lamu kasa ni a npu grit, anhte hpe baw ntsa, hpung shingkang ahkyen na hpan ai. Yubak gaw hkrat tim, anhte hpe Yesu e dat ya na, Yesu e marang e anhte hpe Karai Kasang shi hte bai matut mahkai na hkaw ahkang jaw ya. Ndai ni hpe myit dum nna, nga pra taw nga mungkan ga gaw kaman re, nang nawn nawn na mung hten wa chye, laru ru na mung hten wa chye, ahka kaba wa na mung hten wa chye, mat wa chye, Dai hpe myit dum let, mahkra gaw kaman re la re hka, ndai ni gaw jana npu kaw mu mada taw nga ai wa, kaman re hka, dai majaw jana ntsa na, Karai Kasang nang hte rai nit dai, nga nna Solomon wa yin la nna, shi hkun shi a prat jahtum maga hta, ndai zawn nga nna, ramma ni hpe, kanu kawa ni hpe, kaji kaba yawng e n-gun jaw nna me she sharai la ga, sadi la ga, anhte myit yu ga, nga nna n-gun jaw da ai hte, dai na ngai kam gun hku na mung ngai hte rau, anhte dai ni na prat hta htam grau ni taw nga, grau n manu mat wa, grau n hkrang mat wa, nawku hpung e zing na ngu ai, anhte a nga sara gaw ntsa rai taw nga, dai ni mahkra chyawm myit dum rai nna, Karai Kasang ra sharawng ai lam, Karai Kasang a mungga nhtoi pyengdin hte matut nna hkawm tim sa tim lu ai sha kaw nna hkawt, dai mungga hte rai shang ga law, ngu nna n-gun jaw let, hpungdim tawn ai hku re, Karai Kasang a mungga hpe madat ai ni, Karai Kasang shaman ya u ga law. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Mungga hte grai chyeju sai hkam, n-gun jaw ya ai sha kawa hte nta masha ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na grai chyeju hkam la u ga law. Amen.